Merhaba güzelliklerim, hoş geldiniz. Bugün sizinle bebek yeleğimize kordon ve pompon yapımını göstereceğim. Birlikte şimdi buraya bir kordon yapacağız ve uçlarına da pompon yaparak yeleğimize süsleme yapacağız. Şimdi bu zincir çekerek yaptığımız kordonlardan çok farklı bir kordon anlatacağım. Bakın böyle çok şık duruyor. Yaptığım yeleklerde şahane durdu. Şimdi size bunu anlatacağım. Yeleğimizden kalan ipimiz ve tığımızla örgümüzü örmeye devam edeceğiz. Bakın ipimin iki ucunu da çıkartıp kullanacağım. Şöyle bakın, burası bir ucu, burası da öteki ucu. İki uçtan başlayarak kordonumu örmeye başlayacağım. Şöyle yeleğimizi kenara çekelim. Bakın şu iki ipin ucunu şu şekilde birleştirip tığıma alacağım ve buraya bir zincir atacağım. İkisiyle birlikte zincirimi attım ve şimdi bakın, ipimin tek kanadını bıraktım. Şöyle ipimin tek kanadını bırakıp bakın, şu alttaki ipi, parmağımızda sarılan ip üstte, şu ip altta. Alttaki ipi tığımın üzerine attım ve buraya bir zincir attım. Bakın, alttaki ipi tığımın üzerine atıp üstteki ipten aldım ve çektim. Alttaki ipi tığımın üzerine attım ve çektim. Bakın, alttaki ipi attım, tığımın üzerine atıp çektim. Alttaki ipi tığımın üzerine attım ve üstteki ipimle zincirimi çektim. Alttaki ipi tığımın üzerine attım ve üstteki ipimle bir zincir çektim. Alttaki ipi aldım tığıma ve buraya bir zincir çektim. Şöyle. Bu çok güzel duruyor. Şöyle. Alttaki ipimle istediğim boya gelene kadar bu şekilde işlemimi yapacağım. Bakın. Şöyle. Çok güzel ve kibar duruyor. Bitireceğimiz zaman da şimdi zincirimizi çektik. Yine iki ipimle tutup burayı keseceğim. Şöyle. Bakın. Ve bunu buradan çekiştireceğim. Şu yaptığım büyüğüm benim. Bakın. Ucunu aynen bu şekilde bitirdim. Şimdi bunun ucuna pomponlarımızı yapacağız. Pompon yapmak için de küçük bir aparat kullanacağım ben. Bakın, şöyle pompon aparatları var. Yani benim gibi beceremiyorsanız eğer farklı pompon yapmayı, bu şekilde aparat kullanarak da pomponlarınızı yapabilirsiniz. Bunlar 5 farklı boyda satılıyor. Hepsi bir paketin içinde. Şöyle göstereyim. Bakın. Kapandığı zaman da bu şekilde oluyor ve rahatlıkla pomponlarınızı yapıyorsunuz. Şimdi iki tane ucunu birden şöyle açtım. Bakın. İki ucunu birden açtım. İpimi aldım. Ucunu, şu ortadaki boşluk var ya, buradan başlayacağım sarmaya. Şöyle ortadaki boşluğundan, bakın, çok sıkı sarmayacağım. Normal bir sıkılıkta, şu dışlara taşırmadan böyle sararak hazırlayacağım. Bakın. İnce ince, çok sıkıştırmadan. Çünkü aradan keseceğiz. O yüzden çok sıkı olmasın. Mesela bebek için bu, şu yeterli, bu kadar. Burayı kapattım. Öteki ikiyi bakın buradan geri açtım. Ve buradaki yine ara boşluğa ipimi çok sıkı olmadan sarmaya devam edeceğim. Bunlar çok pratik ve çok da güzel, düzgün çıkıyor. Boy boy bunlar. Ben küçüğün bir üstünü kullanıyorum şu an. Ve iyice buraya bunu saracağım. Şuraları bakın, çıkanları içine itekleyip şöyle. Evet, bu bize yeterli. Bakın, bunu da kapattım. Şu an ikisi de kapalı. Hemen şuradan ipimi kestim. Biraz da buradan fazla bir ip kestim. Bakın şöyle fazla bir ip kestim. Bununla bağlayacağım.
Önce şu aradaki uzatma ipini kestim. Ve buradan bakın ara boşluğundan şuradan şöyle makasımla bunu keseceğim. Bakın hepsini buradakini kestim. Çevirdim. Şimdi de bu taraftakini keseceğim. Daha dolgun bir pompon istiyorsanız daha çok sararsınız. Şöyle bakın bu şekilde kestim. Şimdi şu ayırdığımız ipi bu ara boşluktan bakın şöyle ara boşluktan geçirdim. Tekrar çevirdim. Buradaki ara boşluktan bakın böyle buraya kadar getirdim. Buraya bir düğüm atacağım. Sıkı bir düğüm atacağım. Bakın. Şöyle. Sonra elimle şu parçaya bastırdım. Buraya bir tane daha sağlam bir düğüm attım. Şu. Şimdi bu kanatlarını açıp bundan sonra çevirdim. Öteki kanadını bakın. Ve aparatımı şöyle çektiğimde pomponum açığa çıktı. Hemen uzun gelen kısımlarını makasımla düzleyeceğim. Ve çok kolay bir pompon elde etmiş olacağım. Bunu istediğiniz gibi kısaltabilirsiniz. Daha tombul sarabilirsiniz. Şöyle bakalım. Şurada bir parça fazla görünüyor. Evet. Şu duruş iple alakalı da oluyor. Şimdi bu yaptığımız pomponu ipimizin bir ucuna geçirelim. Bakın bitirdiğim uca alacağım. Tığımı aldım. Şuradan aradan taktım. Ve ipimin tek kanadını aldım. Şimdi bakın şöyle. Buraya yine çok sıkı bir düğüm attım. Bir tane daha. Bir tane daha. Ve bu iplerimi bakın bitiş ipimle bu ipimi buradan keseceğim. Ve böyle pomponumu ipimin ucuna bağladım. Öteki ucundaki pomponu takmadan önce yeleğimize takıp yeleğimizin bakın bu üst kısmından şurada ilk başladığımızda trabzanlarımız vardı. Bakın şunlar. İlk sıra trabzanımın arasından 2-3 trabzan atlayarak bütün etrafını çevirerek takacağım. Bakın. Böyle bütün etrafını dolaştırıp başladığım yere geleceğim. Evet güzelliklerim bakın bunu da buraya kadar taktım. Ve şimdi ikinci pomponumuzu da bunu taktıktan sonra yerine takacağız. Hemen yine bakın uca bağlayacağım. Şöyle sıkıca da bir düğüm atacağım. Ve yine fazlasını keseceğim. Evet şöyle. Şimdi ipimi şuradan tutup ve kestim. İkinci pomponumuzu da takmış olduk. Hemen şöyle düzeltelim. Şimdi isterseniz sadece böyle bağlamalı da kullanabilirsiniz. Dekor olarak da kullanabilirsiniz. Ya da şu alt kısımlara düğmeler dikip farklı farklı yapabilirsiniz. Evet. Bakın çok şeker bunlar teyzeleri. Çok tatlı oluyorlar. Ben de ördüklerimi size göstermeye devam edeceğim. Şuradan da bağlayalım. Evet. Şöyle bir pomponumuz bakın. Oldu. Ve çok tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yeleğin yapımını da zaten anlatmıştım. Bakın bundaki pomponum da aynı. Aynı şekilde yaptım. Çünkü güzel duruyor. Bundaki pomponumu da aynı şekilde yaptım.
Ve bu da çok güzel duruyor. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte örmeye devam edersiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşarak destek çıkarsanız çok sevinirim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone de olup benimle kalın. Ben de size bunları anlatayım. Evet, biz çok güzeliz. Hoşça kalın.